Nii, aga nüüd räägigina, millised võimalusi see terviserada pakub siin? Siin talvel on kindlasti suusatamine. Ja suvel saab kõike põhimõtteliselt teha, et kõndida ja osta. Ja on olemas ka rattakrossi rada siin 3 kilomeetri pikkuna siin metsade sees. Et saab ka seda teha. Suusatamiseks on mis võimalused? Praegu on sees kõik klassika jälg ja ka vabatehnika rada. Sama pikkusega, kui pikk see ring on? 2,2 kilomeetrit on kõige pikem ring. Valgustatud on õhtul 1 kilomeetrine ring. Et ise saab panna tule põlema, seal elektrikapi küljes on väike lüliti, saab põlema panna. Ja kuni kella 9 põlevad tuled. Ja tuisu ilmaga jah, et ega me iga kell rajale ei jõua. Et tavaliselt õhtul siis võibolla 5-6 aja tavaliselt on see, kui tehakse rada ära. Et õhtustele, kes tulevad siis sõitma. Sa räägid nii kui keegi teeks. No mina teen, jah. Sina teed? Mina teen, et ise sa käid päeval tööl? Päeval olen tööl, jah, ja õhtul, noh, mõnikord isegi enne tööd on ka siin käidud öösel tehtud ära, kui tõesti paks lumi on, et kui õpilased tulevad. Aga üldiselt on hea õhtul, et peale tööd. Jah, terviseradade lehekülje pealt leiab kontaktid täitsa üles, et seal on Antsa terviserada olemas, seal on telefoninumber ka olemas. Sest küll, et siin Valga poolt, kus meil neil seal lund ei olnud väga, siis helistad küsiti, et kuidas meil on. No meil ka siis ei olnud. Ja ikka. Mis võimalused raja korrashoidmiseks on sul? On olemas ATV ja järelveetav rajamasin. Tere, tohib korraks tülitada. Just rääksin rajameistriga, et siin on võimalus suusatada igat liiki stiilis, aga ma näen, et sa tuled hoopis kelguga. On siin võimalus mäest kaala lastmiseks? Ikka on, jah. Lastega sai lastud. Ja on kohe kelgumägi olemas või? Jah, siin samas. Siin samas, jah. Ja käite ka suusatamas või ainult lastega kelgutamas? Lastega rohkem kelgutamas. Ja kui tihti te siin rajal olete jõudnud? Nii? No, ütleme nii, nädalas ikka saab käida. Nädalavahetust, jah. Kuidas hindate seda võimalusi ja olete rahul? Jah, väga rahul. Ja ise sporti teete? Eriti ei tee. Eriti ei tee? Jah. Okei, nii et... Käid iga päev? Ei. Nii, mis viga siis? Laisk. Laisk? Ja tööl peab käima. Ja tööl peab käima? Jah. Nii. Aga ja nüüd läks laiskus üle? No nüüd on aega, täna on pühapäev. Aha. Siis peab päekene tegema ikka. Mingitki vormi hoida. Aha. Aga siis järjelikult midagi on sul olemas vormis? No, kõik aeg on midagi. On, jah? Käid ainult siin mäe peal sõitmas või ka... Haanjas käid? Ei ole käinud, või kaks korda olen käinud Haanjas ainult. Et... Nii, aga ma mõtlen, kas kuskil võistlustel või niimoodi ka? Võistlustel ei ole mõttes käia, kui ei ole vormi. Nii, okei. Sellist võistlusvormi, et siis jah. Aha. Isu ja laskesuusatumist vaatasin just, nüüd on näed vaheaeg, siis naised hakkad värtsi sõitma tunni aevar, siis vaatunid aega teen. Ja. Nii et reklaam ka laskesuusatamisele nüüd millegi pärast enam tavasuusatamist ei väga harvaneb televiisoris. No seal ei ole enam kedagi, kellele kaasa elada. Kellele kaasa elada ja meedia kulutusi teha, jah? No tõenäoliselt nii on ikkagi. Kas sa pole mõtlenud sellele, et sellel veloklubile ja muude selliste asjadele ka tuua sisse Antsla valda laskesuusatamine, siis rada on olemas, lasketiri on meil olemas. No ma arvan, et ei no selles mõttes ega kunagi ole võimatu, et nagu to Tuuli Toomingas on Tallinnas pöritus ei ole ühtegi lasketiiru tegelikult. Tema on ka tulnud kuidagi, aga no see peab ikka umba tahtmine olema. Peab olema inimene, kes... No nagu ma ütlesin kunagi, et nende asjade puhul on too, et kui peab olema selline pehmedütelda hull, kes seda asja veab. Näed, et... Tere! Kaugel tulete, et kohe autoga kohal? Antslast, jah? Nii, ja mis plaanis on siis nüüd minna rajale ja mitu tiiri peale teha? No nii palju kui jaksab, nii nagu tervist lubab, võib-olla teeme riik. Ah, okei, see oli nali, kui ma vaatan teie varustust ja nägu, et sporti tahad täis. Ühel on küll muidugi ta kaetud, see nägu on pool näha. Ei tohi, jah. Aga olete sagedased rajal käijad? Ei ole, kui see pole 20 aastat suusatud. Need on taas alustanud. Aa, nii et... Korra oleme käinud. Aha. Siis oli päris kole.
Mis asi oli kolja? Rada oli kole või? Rada oli suusatamine. Okei. Tere! Kohe nii suure perega väljas. Kas rada võimaldab ka koos lastega kelgutada, suusatada, käia või kuidas on rada? Ja, saab kõrval kõndida. On ilusti võimalus olemas. Ja harrastas tihti siin rajal käia haltus? Ikka. Aastaringselt või? Aastaringselt. Ja suvel, mis kõnnite lihtsalt nii samuti koos lastega? Ja. Teete kõnniringi ja selleks on ka väga soodsed. Ja mis seal? Mida? Näe sõita rattaga. Rattaga on ka lastel võimalik sõita rajal. Ja on ikka. Nii. Mina ka sõitan rattaga. Sina sõidad ka rattaga, jah? Okei. Aga ega midagi, külm ei ole. Ei ole. On sul külm? Ei ole. Ei. Ei, mul on neid varvastel. Väga hea, võtame korraks hoo maha. Võtame ikka. Aga vaatan, et hoog sees olete igapäevased kepikõndi ja pikad teil see marsruudid on. Oleneb ilmast. Ja kui on külmem, siis on pikem ja soojem, siis lühem. On niimoodi. Käite terviserajal ka või? Praegu ei või minna. Terviserajale? Ja suusatajad tahavad seal olla. Ahaa. Aga muidu suvel kasutate terviserada ka või? Ja iga päev on teil teatud ring? No iga päev on kopelas ja tagasi võib-olla veel midagi. Okei, edu teile. Teid rahulikult ühe või? Tere. Uksed on kinni kogu aeg, aga siia, aga see on nagu, noh, saarepointi näed, et ma renne teeb ja ütleme, koolilapsed ka saavad seda kasutada.